You have to pay out for myself, huh? Bitch, you never know. Ég er bara ekki sjálfur. Eru útreikningar þínir réttir eða eru að koma hundar næsta ráti? Það er að útreikningar þínir réttir. Ok, ef það er hundar næsta ráti þá ætti ég að segja Veithor að við sem að læst sem að. Nei. No dogs. Það er eitthvað með nafnum. Í staðan fyrir þá eru grilljón zombjar að koma á klukkanum. Þegar þeir eru íst motherfucker að spána bara svart í fokkin rándinni. Jesus. Oh my god, self-medication er fucking boss. Ég væri þú á, myndi ég reyna að fá annað. Já, ég veit, ég var samt eitt eftir, sko. Já, ég veit, en á nota það, og þú veist, þeir kannski aftur skilur, þá missu öll verkir það, ég er ekkert að hafa Phoenix upp að þig. Nei, þetta er út. Hata þannig hérna. Það er hér okkur það sem ég dó. Ég hata að fara hérna. Vá, þetta greinast. Ég er alltaf að skýta á mig. Núna er ég... Núna er ég að fá fire cell double points og... Death machine. Fáum alltaf í byrjun á honum. Já, aldrei max ammo. Þrjum ekkert max ammo, kaupum bara ammo. Má ég ekki fá max ammo í Thundercom? Jú, það er óvillt. Bína í gest. How you like that, creepy crawler? Sætti það. Hún er atriði. Hann er komin út. Það var að lúpa. Þú meika lúpa á hann. Jesus, hvað það er að fara að nána að staka heilt hilkið þess að þú sláttur dengjana, sko. En það áttu bara að skjóta þegar það er búið að chargeast effektið. I'm also going for them headshots, also. 765 and counting. Erst þú alveg að fá bara mjög mikið af samtíðum? Já. Það er slatta, sko. Þessi á kapra hoppa til hliðar, vó. Náði ekki, annars sko. Hey, I found all the zombies! Thank you.
I fight back! Ok, það er alveg til að hafa á smappi. Hva? Cherry. Mm. Flippin cherry. Eru að tala, eru vinna með það út reynt að segja að hundar séu næstir eða? Líklegt. En þú að senda á Íþóra sem að ég sé að stríma. Já, hundar með þau. Já. Já, bara veist þau. Þetta er ekki að stað. Máni, Arthur versus Conan, hæ? Hvað þetta er vinnur? Í... Fyrst fæði þá. Já. Þú síndist Arthur að vera með nú alveg helviti góð techniques. Já, já. Hún vil líka gefa Arthuri the physique. Hann er alveg með drullunett physique til þeirri mörgum. Mm. That's not good. Them goddamn tight corners, I'm telling ya. That was not tasty, a tight corners, ég bara hlaup í ringi. Them goddamn tight corners, maður, Jesus. Jesus. Já, þeir spónuðu bara alls staðar núna. Ég segir það, þetta er ekki gest áður fyrir núna, sko. I ain't been fucking up this bad since 1999, sko. Ég ætla að skipta yfir í hérna Thundergun, nei, skipta ykkur yfir í ICR. Gris. Er þetta kasta monkey? Já, ok, go for it. Ah, vá, ég fekk shopping fyrir. Great. Gauir, það er alveg fínt, þá geturðu keift endalaust að gráfa fram. Mér langar þetta að eyða því. Nei, ekki gera það rá. Tók það ekki. 16.5 er gall, Jesus. Þetta er ekki vörð þetta. The phone is too far from me, I cannot see. Og senda því Þór. I'll save this for when I really need it. Ertu alveg að fara að koma upp í 297? Hálnar. Kortir í 5 sko. Það bara fyrsta. Jesus. Okay, we'll come back next round. Segðu mér að koma hundar núna. Það er alveg flægir, eitthvað.
Já, ekki hundar síðast eitt stuð eftir hann, svona. Ey. Ok, næs. Sem sagt, næst hundar eiga að koma í annarkvæmt 49 eða 50. Manni. Já, ekki svo les. Hundar eiga það næst. Ég kemdi þín. Fyrstu self? Já. Ok, næs. Wow. Great. Amazing. Good. Monday. What the fuck? Ég ekki, ætti að segja mig, ég get ekki hlupið gegnum þetta. Það er nei, þetta er fókin eldur. Nú er að kasta apa hingað inn eða eitthvað. Ertu ekki með self? Jú, okay, það þarf einhver að spona eða. Já, það er api. Fókin jesús, mami. Kveikir ekki þá trappin og drepur því sér. Ertu ekki að ná þessu það? Okay, nice. Tók ekki nema bara 40 skota eitthvað. Þú veist, þú þetta getur að fokka upp nýjum stað, sko. No, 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 we good, man. Ég held bara að geti hlupið gegnum þetta annars að deyja. Apparently not. Nei. That bitch is OP. Uh-huh. Já, það veit ég það. Þú ok, I was just testing. For testing purposes. Mythbusting episode 101. How to walk through a fire and die. Yes, just making sure. Að veist þú að bara hérna? Pro zombie player, at its finest. Jó. Ég er ekki búin að streama, ég er búin að deyja held þrisa sinum eftir ég kveikt á streaminu. Alveg, ég held að streami sé bara eitthvað bad luck, sko. Já, það gæti alveg. Það bara þetta eitthvað zombie ekki hérna og bara bad place eitthvað að kveika á trappinu. Já, reyndar, trú. Ég held að sé þetta hann búin að deyja einu sinni. Fokkin skiptir líka yfir úr. Alla skiptir yfir í hérna Thundergun skipti yfir í ICR þegar ég var að treyna. Ég var að tjekka á streamu þegar þetta er búið að sjá hvernig brendir þetta bara. Skur, ég held kæti komið svona akkurat á kantinum. Sendið sem svo ekki vera neitt eldur svo ekki pfff. Þau bara ekki, no please. Ég held ég væri alveg safe, but no, really, I was not. Mæli með, sko. Ah, come on. Ói. Nei. Ég þarf að drepa mig með þar að byssu, sko. Reykjum? Já. Ættu þá að nota hana? Nei, þetta er einn. Nota hana bara þegar þú dánað þér. Hún fann að gera fækka lítið damage hann, sko. Já, þetta varst að vera mikið að ammo þegar þú verð dánast. Ég er bara með 40 ammo í henni. Bara eitt hylki. Já. Þurfti bara að koma úr vitlausvæninu núna, gamli. Jesús. Hann bara þurfti að hætta í vitlausvæninu akkurat þarna þegar ég var alveg bara mjá. Rillin yfir. Tvílíka þetta úr bara með 400 slétt headshots. Já, ég ætl ekki að fá meira. You keep coming, I'll keep killing. Ég er að reyna það en ég drepa alltaf bara með deadfire. Sem er ekki að slæmt, sko. Já,
chance, bone monkey. That's not. Ég held að ICR sé að fara að skjóta því bara fyrsta seti við most favorite weapon sko, ég búinn að drepa þrjú þess með henni sko, tæpilega. Það var það að ná leaderboardinu. Já. Já. Það bara var dragon sko. Bara ef að apothekan væri þannig að tekið með inn í þetta, þá væri hún langa efst sko. Langa efst? Það væri enginn að toppa hana á næsta árum sko. Þú veist, ég fekk alveg 70.000 kills með henni, sko. Amma, þegar ég fór í 137. Já. Ég bara ekki að, á veist, ég held að sé bara ekki að fara að topa þetta, sko. Ef hún myndi ekki sér telja inn, sko. Jesus. Þöndugan væri náttúrulega líka mjög afalega, sko, listanum. Sér þetta gætir ekki sem við setja attachment á hana. Já, á Þöndugan eða á Apothekan. Potticum. Bara eitthvað change colors, extra magazines, fast bag, long barrel. Já, okkur er long barrel. Ég veit ekki. Það eru ömulegt. Það er eitt út upp. Það eru ömulegt á Potticum. Þú verður alltaf að spamma henni. Æ, fucking, akkur þegar þú verður pæra vindan á, hvað kemur hverju að hoppa út? Þú veit ekki alltaf að spamma á hotdog, þannig að það bara krassar að leiki því. Nei, þú skýtur henni kannski fljótar út. Fucking skrýmsveri, eða hvað sem þetta er. Squid, ormur. Æ, ég er að búið með maður. Squid warfare. Bin, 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 bin. Shit, fuck a bitch. Ain't about love you. Þetta kom skur frá aftan mig, jesús. Og kom ekki. Hann lítur að koma þau gluggana, sko. Hey, freakbag! You need to learn when to die! Sure, leave it up to me to kill them all! En það verið að spóna, sko. Já. Hvað deyja þið ekki allir? Ég skýt þetta að það er inn í svona glugga og deyjir. Það var svona einn eftir alltaf. Og hann er að hoppa út. Já, þetta var, já. Gerist. Hörúli, hlustaðu þegar ég skýta á með þetta er. Það heyrir þetta einhver svona, ég veit ekki hvað. Hitmark hljóðu eða svona. Ég veit ekki hvernig hljóðu þetta er, sko. Ég veit ekki hvernig útskýrða það. Gerist svona slímug hljóð eitthvað. Svo kapl. No. Það er rosalega skrítið. Mæli með þú bara hækkið í bótt og hlustir það. Yeah. Ég er ekki tími í það. Nei, bara þú horfður að streamið setna það. Já, yeah, ok. Það er samt ekki alltaf, það er svona stundum. Horfðu bara það rétt áður en ég byrja að tala með það. Þá heyrðist það langmest. Ok. Ey, ég tek hvernig vinjum. Ey, ég held ég sé að hættu að spána. Get
Ég held að við fáum ekki, þú veist, XP, double ekkert vinum, en við fáum bara þegar við fáum þetta ekkert vinum, liquid vinum, þá fáum við tvö, hefst það andrei. Já, ég veit það þannig. Þetta alveg jafn lengi að koma, hei, 46. Fjögur igen. Jögur, í viðbót. Það var aftur hundar. Kallinn. Ég þarf að segja eitthvað. Ég held ekki. Nei, þetta var fucking gemil. Það var bara steinnotaður. Ég þannig einhvern veginn ekki að trúa því að Eitar er bara að fara að sofa. Nei, fór ekki að horfa að erra og það eitthvað. Ég hann fór bara að horfa allt annað enn að fara að sofa. Death machine, my baby. Fáum alltaf dropp í byrjun á andanum. Já, aldrei í miðjörandi. Nei. Jú, kannski fæ ég sig hvað þannig sitt. Hópur og byrjum Ó, ég náði ekki að kaupa, anskotum hann að kaupa einu sinni. Þú verður eitthvað skrítið eða eitthvað vera ekki með skjörn. Já, orðlega ótt. Pínu og þærlegt, en þú veist, I manage. Síðan að öll hinum uppi voru með skjöld, sko. Já, þetta, með mis lélegan, sko. Já, þetta er æsindræki. Hvað var að Crowvi og Revelations voru náttúrulega bara bei sköldar? Já, Setsubo líka, það var sami sköldurinn, nei. Setsubo var ekki með svona fyrir að skjóta, sko. Það var bara sköldurinn. Var Setsubo actually með eitthvað eða? Nei, það var bara með skjöldinn, það var ekki með neitt, skilur við. Var hann ekki eins og með hann að rocket drasli? Nei. Þú veist það, ég að setja svo búr um reyndum að. Reynda með einna mest OP kampstöðum í Black Ops 3, sko. Já, bara nýrður þig. Já, en það var samt að gera ístrikið þess að geta ekki, þess að koma þá staðinn. Já. Það var svona helmingin að því. Já, helmingin þá fjóðum. Við vorum allir með rondið upp og niður eitthvað. Sillandi bara þá. Og þig eitthvað, hæ, nennið þessi ekki lengur. Við erum ekki að komast svo hátt. Veistu hvað, hann var reyla klukkan, sko. Skita betan, hann er það ekki. Ég þetta var líka skóli náttu dag, eða eitthvað. Fuck skóli, maður. Náður öllu. Já, ég veit ekki hvort þú hefði nú náðu öllu, en... Já, ég veit ekki hvað. VF. Hey, 800. Headshots, alveg, þú komin yfir 400 headshotinn. Hvað er þetta? Nei, já, ok. Og ég getur því. Þú veist. Nei, því þarf að kaupa hann. Já. Something that we all need to do. Jesus. Já, við fáum hann að skin... Dótið. Já. Úr challenge dótinu, já. Við fáum það að maður sem að pekka pensar í Revelation, hey. Þá var ég að leik. Því þegar það, sko. Max ammo. Fyrir það bara, what the fuck, man? Þrjóðu mig að monkey. Hvernig gekk þetta? Já, monkey gekk svona helviti vel. Þetta er maður bara fyrir að fama monkeys. Það Max ammo. Það er að bara hverfa, sko, fyrst við erum eitt nóg. Já, þetta var. To kill with. Fuck with those. Oh no, mestu fokkaði mér upp með þínum fucking síðast aba. I don't know what you talk about. Standa bara með hjá mystery boxinu og koma síðan að hlaupa til mín þegar abið þinn er búinn. Fatti ekki hvað maður með það. Getur ekki kastað hann eitthvað lengra heldur en hann að frá mér. Frá þér? Ja, það er frá mér, ég er að kasta hann upp á sviði, sko. Já, já, það er alveg duttja mér. Ég veit ekki hversu langt frá ég kemst, sko. Kasta hann bara í fatherbyggið eða eitthvað. Já, einhvern.
Ég var að testa það. Testa það? Já, í fataherbergi. Ops, það er búin að því. Það er búin að því. Já, núna ætla það er hann ekki. Á, næs. Þá veitum við það. Hver skil sem ég ætla að kasta monkey og bara beint í fatta ef ekki. Það verður alltaf vest á því maður að koma út úr fældis vind á svæninu. Horfa alltaf á guðra sem eru vind á þeir, svona vind á svæna þeir. Þegar ætt er ég hleyp bara fram í þeir. Þá bara ekki að koma hann út úr vind á svæninu og bara festa mig, bara ekki að surprise bitch. Come on, please. Nei, að vita hvernig börnir sem eru með er ekki aldrei núna hvernig þeir gerðu þetta. Já, alveg að sipa við eða hérna í garðinu það sem þú ert að kampa núna. Kampið það bara ekki. Ég ætla það hefur verið þótt erfitt, sko. Aðs, báðu með fucking Rayguns, Thunderguns og Dragon og Dingo og Nemit, sko. Já, er þetta alveg erfitt að vera þannig sko í 40 plus sko. Já. Ef þið veist ekki hvað það er að gera sko. Hvað með 80 sko? Já. Þið erum alveg að dó í 80. Já. Hver veit nema kannski nætti þessi ekki bara. Nei, veit hann ekki sko. Annar er bara heldur að fara að vinna. Ef þú verður að fara að vinna og við verðum ennþá vísuleik, ég myndi segja bara, já, heldur, dreftu þig bara. Þú heldur bara að dána þig. Ég myndi bara að skrá mig veikana þig. Já, bara ekki, heldur, ég er aldrei veikur í dag. Faxur er eitthvað, það er kortir í vakt. Já, ég veik um það, sorry maður, ég er bara bullandi flensu. Vá. Ég veit ekki mig að fá það, ég veit þessu ekki að kortir í fyrir. You have no chance, bone monkey. Ekki einn ennþá komin í 267. Næs. Það er stöðt eftir. Hvað mikið XP? Ég get ekki alveg stoppa. Is it just me or am I alone here? K to the I to the A, zombies! Klæða mig í hausnum að anskotin. Get ekki að vera að hafa efnið því að klæða mig í hausnum og ég er bara að fokast alltaf upp hérna sko. Ef ég dáðu þetta að ég var að klóra mig í hausnum þá ég er drepið sko.
Ég held að þetta sé eftir að koma endar á internet. Það fara að minka í þeim. Það heldur að við erum komin í langt eftir 2 tíma, það fyrir að við erum 7. Svo gott maður helvita nokkuð tíma að hlepa á með reikvæninni, sko. Jesus, hvað hann lífleg. Ég heldur ekki að þetta maður verið komnir í svona 60, sko. Hvað er virkara að vera með, ef ég til dæmis bara með Elkar eða eitthvað, dánast með henni og ef með deadvær henni, heldur það virki? Nei. Fyrsti zombie sem ég hef. Það var það svona með törnd eða eitthvað hannig. Já. Hann myndi bara að drefa gaurinn. Nei, þú veist, ég væri eitthvað bara með deadvær og því ég dánast eitthvað og er bara með Elkar eitthvað, þannig að bara drita ég þá og þá dreip ég ekki það. Heldur það virki eða? Já, það var alveg að virka. Var bara að drepa zombie þegar þá maður. We have to test this out. Uh-huh. Fá maður ítlátt þess að koma hér eitthvað. Já, K5 eða eitthvað. Já, já, það skiptir nú ekki miklu máli hvað byrsa það er. Nei. Bara hún sé sekundari og geti skotið. Má myndi preferið að vilja einhver sem hafa meira am, eitthvað að geta mikið í hylkinu, sko, eins og Elkar. Hún er alveg með slatta hérna. Já. Var ekki nýtt bomba til því það? Jó. I can smell drops incoming. Hérðu, orði. Fuse 209 experience í næst í 200, nei í 100, 297. 297, ok. Ég er að segja að þetta eftir að komast í 300 í þessu, sko. Jajá. Það er planið. Jajá. Nei, heyrðu, jú. Pikkaðu mig leið á Max Ammo að þetta fyrir sinni með þetta búið. Ok. Better safe than sorry. No. Nice. Bara splæs í þetta bara, veist, sem allt er bara. Á, ég gat ekki fyrir törðuna, því slunnið er hlið. Ná, bara að balla. Satisfied, sko. Bissa er ekki það góð, sko. Hver? Törrödd í hann á sviðinu. No. Ó, hvernig fór ég gegn með það? Ég hverju býsti samt að hún hefur bara one-shotið á það. Nei, kannski gera eitthvað aðeins meira en hún er búin að gera. Hún hefur litilega bara tekin að shit, sko. Þeir eru svona einhver helvítið spunabissa, sko. Það er reynda að drap nokkra, sko. Já, það er betra en ekkert. Ætli hann eitthvað? Hver komið þessu með? Nei, heyrðu, T.U. will turn off soon. Shit. Ég þarf bara að komast að fjastrygginni, sko. Það stóð TV will turn off soon if I don't do anything. Not a good... Það er ekki gott. Nei, ég er búin að laga það. Ég þarf bara að ýta okk á fjastrygginni. Já, ég er ekki með þannig sjóðan. Það er bara hann er sett á að það er ekki að... Gera hann eftir... I'm good. Hvað varst það rödd, sko? Jó, jó.
Momentary weakness. Get you set off the stream. Svona þú er svo helviti lengi að púlla út undirgöðin sko Tekur hann þrjár aldrei að því sko Já Fucking dead og er einhver gaur lengst fyrir aftan Ég var kjærstu með á hann Það ekki gaurist við var að skjóta Helvítið samúið maður Ég er strengur anskotinn, þetta grinnast 1000 zombies, 1 Dempsey Yeah, that's probably fair Kicking ass and getting paid Two of my favorite things Kicking ass and getting paid. Two of my favorite things. Ég var alveg að fýla hvað ég sagði með FFMT Já, það var það þægilegt Look out, freak bag! I bite back! Jesús, ertu að grínast og tekur bara svona Hversu feiti þarf ég að vera þetta cover að helviti samói Gæti ekki meira targetið að reyna að peka dama Sitting duck, sko Target practice Just what I like Multiple targets! Það alveg pínu sínum fengur makt saman það ekki Ná, ég er bara ekki Ah, you're getting pus all over my pants! Ég er enda bara búin að kaupa annað sko Næ, það er líka Já, ég sé að það var að segja, sko Það er ennþá emo í undirgöðun Já Ekki kom emo í hana Nei Ég kom nú einn í það mörgum, svona death scenarios Veitu, það er allt að gerast hérna Ó, boi Festist að gobl komið sínunni, hundskotinn It's okay, I still alive. Shut up.
ekki bara deadvara gaur sem var hliðin á mér. Deadvara bara grúppin fyrir lengst á 20 metrum aftan hann. Officially, það tekur nánast heil hilki í headshotum og gaurinn dó ekki. Þeir eru hættir að spanna á mér. Oh god. There we go. Æ, Óli. Hvað segir þér? Ég sagði æ, Óli. Æ, já. Það þarf að taka sem tíma. Já, ég held bara. Þetta ekki með round robin eða eitthvað? Nei, ég voru kannski ekki sett það á þegar við fórum í þetta. Já, bara 5. Já, það alveg mikið, sko. 5 round er mikið, það er komin high round. Með self-indication. En maður getur að do it properly ef við tökum það líka. Wow. Sure, leave it up to me to kill them all. Keeping score! Hey zombies, you're dying over here! Oh, Jesus. Little too cocky there at this. Ég er ekkert að fara mikið yfir 80 úr skallinn sko, ég var alltaf að kaupa ammo. Ég næg alltaf að byggja á smá og nota. Thank you.
Nei, heyrðu, nei, anskotinn. Hjálpa það. Ah, það fucking... Nei, byrju, það eitt zombie hérna. Hann að koma úr klukkanum. Hér að koma, kasta apa þeim bara. Ok, nánum, nánum. Ah, ég komin. Já, get the fuck out. Ég kveiki það bara þess að helvitis trappi, sko. Watch these motherfuckers burn. Helvita, ég ætla að segja hann að þið komið í gegn, þetta grínast. Það er smá til vegi. Hvað er það? Ha, ég sé það. Væ. Það var hún drepur mér sjálf hann. Ja, þetta er bara smá hugsti, it won't happen again. Jajá. Breakur marg tvöfa, það var leitt rullu lengi að drepa hann, sko. Ja, ég veit það. Kannski að maður þurfi bara að maður einhverja með effekti á. Mhm, ég veit það. Effects are bay, right now. Ég er að það búið með þöndökun. Fucking great. Þannig ef ég er að fara að festast eitthvað þá er ég að fara að deyja, sko. Það er þannig að við erum komið á þessu glugganum. Hörfa. Bara að spila þetta real smart. Já. We ain't losing today. Ná. Kynstu konum við 50? Nei. Það var alveg lágmark skór með þér. Hæja. Fyrsta dánum mitt. Jajá. Fyrsta af mörgum. Nei. Planið er að ég þurfi ekki að kaupa fleiri self-medication, sko. Já. Hvað er plan? Það er notað kannski eitthvað tíma setna, ég ætla. Já. Ef það er hægt að nota það með bara elgar eitthvað. Eða er ekki á 5. Með þetta væðir. Eða blastfjörnins eða eitthvað. Þá verður það alveg hella nett, sko. Það verður alveg þægilegt, sko. Já. Þá myndi ég bara hafa hana sem secondary, bara þess að geta gert það. Þetta endist að það leikinn, sko. Held ég að keft, þú veist... Held ég að keft self-medication í round 20 eða eitthvað. Svo er reynda bara... Ég er reynda að kaupa reynda alltaf því ég er fokkað upp. Ey, ég náði ammo þess að deyja. Já, nei. Never mind. Á hvað stóðu svona fljótur að drepa á? Hvað var stóðu eitthvað að gera? Því að ég náttúrulega bara að dána þá. Þá verður þessu lengi að skriði burt og ég náði bara að spyrja þá á meðan. Já. Kallinn. Þannig að hún er basically bara betri. Vennilega reikun. Jæðalega. Mæla ég samt ekki með henni. Ó, heyrðu. Gamli fekk bara skot í skúskanum við það að lifna aftur við maður. Nú. Ég var átt af ammo í henni. Nú er ég bara með 24 skot í henni. What? Já, það er kannski gott. Drepa sig bara svona every now and then til að fá smá ammo. Þetta... Kallinn, sko. Kallinn er með þetta. You gotta learn from him, man. If you need ammo, just kill yourself. It will all be okay. If you can kill the zombies. Yes, of course. Get us after. You're a headset of zombie. Nei, nei. Fyrir ekki kúlum bara gegnum hann og dead væri að gaurinn fyrir aftan. Já, nei, takk. Þú komum við. Næst við 6000 kill saman hér. Saman, já. Við erum örgulega konna með 6000 kill saman. Nei, rétt myndir. Just barely. Look at them all die! Stay right! Núna erum við... Ah! Hann kom að dama okkur kill. Ó. Hvor ekki?
nasty squag! Is it always up to me? Dropping zombies since 1945. Oorah. Nú ertu komið. Konum með 6 skills. Hey. Hey, þetta randi sér búið. Þú búum alla. Já, það að klára mína. Það við þið einnig þetta fyrir. Andir. Búum alla. Hundar. Ok, fjastringin er full. Nei. Yes. Belgis, guaranteed venture. Deyjum báður í 49 og hundarnir fokk okkur eitthvað upp. Ég var bara eitthvað há. Boy, you never know. How is this possible? Það var ekki þetta hörðuna. Það var ekki þetta hörðuna. Hörðuna? Nei, ég hörðu hann ekki. Ef þú varst að hlaða eða eitthvað annað. Nei, ég ekki nóg að aldrei. Og ég ekki skoði, ég skil ekki skemmt mér gett mér í dag ekki. Þú byggar það bara upp. Mhm. Kansk ekki alveg strax, en ok. Það á 50, kallið minn. 50 bomb. Halfway to 100. Bara 30 levels á 80. Yes. Klukkan hálf 6. Hálf 6? Jesus, ég held að hann sagt að hann væri kostið 5 aðan. Já. Hvaða round voru þá í? Hvað er það? Uff, 40 eitthvað. Jesus. Tekin klára á efir. Þetta er orðið út í langt, já. Við byrjum klukka 2 og við vorum komin í... Við vorum komin í 40 klukka 4. Á innan við 2 klukka tíma, sko. Já. Það gefur svona 1.45 eða eitthvað. Svona 1.50. Það taka sem tíma, sko. Já, 40 til 50. Við veitum allan að hvernig hún að gera þetta ef ertu bara að fara í aðra hans. Talum við það að gera það svona, eða? Jó, þetta er alveg easy, sko. Já, með self-notification. Ég vissi ekki bara búin að downloada því ég var að fokka upp, sko. Og reyndari var ég alveg... Var ég bara festur inni, sko, tvisar. Labbaði gegnum eldir einu sinni. just for testing purposes. Mm-hmm. Það var bara nýbúið dogground með mig. Nei, ég var komið að hjálpa þér. Já, nei, það var nýbúið dogground. Nei, þú dánaði smástu og ég ætlaði að koma að hjálpa þér með að kasta abatiðin eða eitthvað. Já, þá tókst ekki út á eldinum, sko. Ekki. Okay. Nei, það var hundarándu var búið og það var hann annar ándu var að byrja og kveikta á trappinu. Nei, ég kveikta á trappinu í doggrandinu. Nú mann eitthvað. Ekki svo skipti mestu máli, en þú veist. Hey, nuke. Let's speed this bitch up.
á þessi turret gerir. Róli, hvað þeir eru komin með 4 skills? Já, þú segir. Ó, jesús. Óhóhóhó Hvað? Þetta var svona, ég var zombi og ég náði rétt svo að smeyja mig framhjá honum Það var svo þú veist að veggur á milli Ég svona stoppaði smástund þess að ég svona náði að íta mér einhvern veginn framhjá honum Ég var eitthvað með eitt dós en þú veit ekki Það raukaði Mhm Ég er ekki með vita sko, vita svo strax búið sko Strax Það bara klára sem leiði bara ándi að byrja sko Fæða þú ertu baka Nei, ég maksa maður Ekki svo við þurfum það eitthvað sko Teka sér Nú erum við hundan á því Getur þú að það náttúrulega tönteikun hérna? Já, ekki einu sinni eitt svona spæta Í, já man Á, það fór aftur Í, ó, halló Á, það ekki, það grænast Bregður alltaf gett mikið þegar ég slegið sko Og hann vita á þess að springur Ég veit ekki af hverju, menn bregður alltaf gett mikið Sjöstaklega það gerist þegar ég stein í baki sko Það er bara sí Og veist þeir Hættu honum inn og kom hópur Grétt Ertu búið með self-medicationu? Nei, eitt Og deitt þessir
squag! Hey, liquid divinium. Hefðu sérst alveg komið mörg að þeirna leik. Það ekki, 20. Ekki meira. Ekki meira? Já, 20, sorry, ég held að það er satt eitthvað annars. Ég ekki 16 liquid divinium þegar ég fór í 137. Ó, þá var ekki doppel í gangi. Nei. Nei. Það er engin bara hátu liquid divinium, bara eitthvað casual. Hvað veistu þér leikinn? 32. Ok. Jesus. Handling bara. Þú maður að sjá hvernig hjá mér það. Nei, er það ekkert að drippa þá eða? Jú, þeir eru bara spona á grilljón, sko. Fucking in, I mean, fear for my life, sko. These goddamn tight corners are for real. Stop doing tight corners then, verður bara svona fara alltaf upp á svið og niður að þessi hann, eftir þann syng. Ég er að reyna að drífa rándinn. Nú hvað, það er þá tight corners fyrir það. Gotta get them tight corners, man. Ég sé kom með alveg 850 headshots. Það er alveg amazing. Með það hversu hátt við erum komin. Og með það deadwire og það dreipa alveg brátt af. Ey, level up. Kifti gæmst það reynd. Hanna... Helvítis. Hvað heldur þú síðast þú? Njó, ég með. Það er hýt eitt njá. Á, menn líka. Nei, ég headshot. 850 slétt, Lego boy. 420. Jó, jó. Bang, bang, bang. Ég er svo bara að fá 20 headshot sérna. Endi mig törröti. Ég langar án til að breyta mér þetta tónska. Aha, hverju. Viltu eyra honum með það? Já. Æ, lægi líka.
Fireman is King My Life for that. Hver, ég sá bara fucking drop þetta. Þetta var fæðið sér, ég hljópnast við inn í hrúu til að ná ég það sko. Ég bara, no money, what you doing? Ok, hold up, hold up. Just back away slowly. That's fire sale. Ég hefði ekki þurft að gera þetta fyrir Max Ammo sko, það ekki eins og ég hefði það desperate sko. Nei. Kannski fyrir, þú veist, instakill eða eitthvað. Nei, heyrðu, Eyþór svarar. Já. Svo erum að tekast í mig. Team 387. Já, ég bara smá busy. Svo erum að tekast í mig, ok, ég skal. Ey, dope points. Var þetta bara í teleposturinn og segja mig að tekast í mig eða eitthvað? Ég vil nefnilega ekki vera, ég vil ekki fara online. Ég vil ekki vera aktiv. Akkur ekki. Því að má, í hvers geti sem mamma veit er í fríi. Það sé ekkur hvernig ég var síðast aktiv á Facebook og er eitthvað. Varst þú vakti klukka 5 minút? Ég er eitthvað. Nei, já, Facebook sagði ég það. Ég er eitthvað, já, Facebook er leikari. Þannig ég er farin að hætta að fara á Facebook á nóttinni, sko. Ég held að ég sé alltaf aktiv á Facebook eða eitthvað, sko. Já, ok, ég er að reyna að segja hérna að sama hvað? Sam, þú veist, þótti ég sé með Facebook opið hérna aktiv. Ei, ég þó var alveg sjöna hvað? Það var að byrja að horfa streamið held ég. Held alltaf sem. Já. Eða er þetta bara coincidence, ha? Nah, I think it's the capitalist himself. Kemur smá comment. Oh my god, er þið enda að spila? Ok, við þetta Eyþór. Hendi þá í comment, Eyþór minn. Þannig við þins er þú. Ok. Ég þarf niður vaknaður eitthvað. Það er eitthvað, það er eitthvað zombies. Ekki zombies eða? Þegar ég væri alveg til að bara taka þessu smá blund núna sko. Ok, kasta apa. Max M. Kasta apa. Já, búinu. Ok, let's go. Ok, það var þetta skakk, mjög skakkt skotin. Ok, ég var að byggja hann upp. Drýr. Tveir. Pika bara upp maður í anskotinn. Það er lengur búin að segja já. Fór Eyþór að sofa, bara það vakta klukkan 5:30. Og verður bara eitthvað í Eyþór. Verður bara eitthvað skrú. Það var hún ekki. That's some fucked up sleep right there. Fucking, hvað svo hann í þrjóttíma? Fjóttíma? Ég það ekki. Oh yeah, feel it, meat sex! Even the odds. Yeah, I'm fucking sunk. Stay there. Hey, did Rick Toppin send you all? Ég alltaf að fara að íta á L1 með reynd. Ég held því sem ég gæði. Nei, heyrðu. Fyrsta kommentið er komið. Sjáþrakinn. Hvernig komið mér svona pínu nálat og væri í olfan við að vera við að með hann stólnum. Veitum hvað það er eftir að spila? Stól. Fætnir á rúmi, hallar mér aftur á bak, við chillir við. Já. Þau eru hann að hallar mér til vinstri á stólinn. Og það er svona komið hérlega fucking nálat og var bara í olfan sko. Vinstri hendurinn á mér er hann bara knátt. Dauð og hann bara knátt. I can't play now. Ég sart upp.
shit to kill with. Pistola. Let's see, 1,000 zombies, 1 Dempsey. Yeah, that's probably fair. Ja, það þarf að keipa málega allt að enda þá fram í þessu sko. Já, örugglega. Það getur bara að deyja þess. Ekki með fucking, ekki með self-medication. Nei, og það er ekki með 6 þannig eftir að. Nei, með 6, rólega, ég á 5 eftir. Já, eða það. Plus, sinnum 3, 15. Jajá. Getur þú dánaði 15 sinnum í viðbók? Ég veit ekki af hverju, ég hljóp bara eitthvað að sviðinu og hljóp bara upp hana hjá lobbyinu og bara tilbaka. I don't know why, I just did it. Þetta er svo cool. Kauptu helviti saman. Þetta er alltaf jafn erfitt með að kaupa þetta ammo, ræðilegt. Look at them all die. Seriously. Ég þarf alveg verið síðustu. Það er það að spona hjá mér sko. Nú, já, ok, það er það að spona. Svo er það eitthvað að fá þér eitthvað? Oh god! Hvað er það? Heyri bara í byssunni þinni. Það er koma. Þú mátt alveg kasta aðfninga, sko. Það er alveg minn bara komast þangar lifandi. Sér við einhvern veginn ekki að gera sig, sko. Jesús, Óli. Óli, hérna, alveg náðu þeim. Spreyjaðu. Það verður ég sé að gera. Það skal kasta það bara. Shit. Hva? Fucking red screen sko. Þú er red screen? Ég var red screen, já. Þú ert ekki að prófa að skipta þess að mark 2 rusli út fyrir bara einhverja byssu með deadwire eða eitthvað. Já, ég enn það. Skildu það eitt zombi eftir. Nú ætlar að geta gert það í mér á því. Það er reyna að fá nýtt self-medication líka. Nú hvað er bara. Wow, já, fucking Jesus! Fucking eitt var sá þetta örugglega, sko. Zombie nú, ég er bara verið að spona. Alla fulli. Stupid undead flesh monkey! You're dead already! And you're like that creepy crawler! Nei takk.
he needs to get blowed up again. Hey, freak bag, you need to learn. Oh, what the fuck, come on, bro. God. Shit, sko. Ég sprayaði á hópinn og fékk þetta að ég. Svo ég var bara eitthvað fokkinn eftir þeir stóðum í. Jesus. Og beint í smækfinn á mig, sko. Oh, what the fuck. Ég veit þeir reikon lélegu maður. Það samt bara rón tengt í. Verka hóðan ekki, hvað er það ekki? Ok, ég held að landa sig að vera búin. Nei, ég bara með þetta crawler hana. Já, hýndur bara á. Ég reyna það. Ég veit að ég býst að dreipur einhver lengur. Ég er bara búið til crawler, sko. Oh, and that's it. Það er fín. Hún getur ég að það mætti, ég er elkar eða eitthvað. Ok, þannig að þennan vegna hjá þér bara, hann sem ég dó á fucking fire drafinu. Já. Ég er enda að spona, þú veist það. Já, ég veit, ég er ekki fyrir það. Ó, jesús. Dobbul skautavart. Það ekki að gera það. Það maður tjónaði því að kaupa sér bara auka byssu eða? Elkar? Já, eða eitthvað. Ég meina ef að effekti virkar þegar þú dánar þá, já. Já, það er ekki gott að vita það að hann maður fer að blæja. Mhm, held að þessu í seinustu núna. Ok. That feeling when you have to straight fucking... Marktöfu fyrir elgar. Það var með næst í sko. Hvað? Oh my god. Er það síðar því? Já. Ég er ekki fokkinn drepa hann. Skal vita svæna bara. Nefnir að... Máni, hættu þessu. Máni, takt hann. Skúti. Ég ætla að koma með þeim að þér, býtum. Æ, ekki, ey! Góttu, hlauftu langt í burtu frá honum. Svo hérna, svo bara, nú vitt á varann, ég ætla að drepa það, komdu inn í teleportin, fara inn í teleportin. Nei, er það, halló. Hurry, come on. A weapon suitable for a Soviet. Törn, mér langar ekki því törn. Ó, mér langar ekki blasfemus. Mæla með því sko. Fireworks, heldur það sé að fara að viska það? Já. Vonandi, hans þetta skrýt. Ég hefði persónlega sé að vilja blasfemus eða deadboyer sko. Ég er bara heldur að sé hvað það tækir langan tíma að bíða eftir þessum. Veit það ekki, með einhvern smá tíma. Hann er allra komið því. Skal bara standa þetta inn í þá hvernig að hann er góður. Ok, byrja þetta bara. Sjá hann hvernig að það virkar það ekki. Þetta búin að drepa hana já. Já, nýtt ránd. Jesus. Oh, ekki warpaður. Ég nabrið vant eða shit. Shopping er ég með. Þú vil líka reyna að fá nýtt. Það er nýja byssu. Nei, self medication. Ja, ég var að reyna að ég fekk bara fucking shopping hrý. Það er langar eiginlega að gera það í miðið rándi svo til. Nei. Þetta er til að Wonder Waffle var í þessu mappi með það. Shit, hvað ég verð að slátra þeim. Nei, ég ekki til vinjunni. Hopp.
fucking that infamous kids. Yeah. Time to die! You guys, not me! Hero 6. Self-medication. See what happens. Did they run a bad boy? Líka hvernig ég bara farin að kaupa turreti bara svo hjálp vonandi eða hjálpi eitthvað. Mhm. Ég veist ekki hvað það hjálpar eða ekki en vonandi. Núna hjálpar ætti að hjálpa núna. Trying to make these rounds go fucking faster. Mm-hmm. Yes, let's get round 6. Yep. Probably gonna pack and then teleport. Það er næst í því að gera það en alltaf ræði. Should be good now. Það var bara linkan hann hinum einu. Yes. Is it just me or am I alone here? Damn. Nú það elkar með fireworks og bara hlátra öllum. Ok, nice. Ekki nema firework er bara þannig að það drippur alltaf í fyrsta. Eða alveg verið. Leave it up to me to kill them all.
corner of Dempsey, you'll get dead real quick. Why is it always up to me? Var ekki hægt í setup að fara undan stað og chilla bara ef geta AFK að Var ekki hægt í setup að Setsubo? Já Við talaðum að það var tveir Já Við gátum gert svona plöntu sem að heldur bara zombiðum Já, þú gæst líka farið niður í svona pot í svona pot shit og þá gæstu bara Gat vinnuðinn lækkaði niður og hækkaði allt upp og þá gastu bara verið þarna og zombið drabbið ekki Vinnuðið gat bara ekki Já, það sé líka því Það var þarna í, það sem maður átt að ná í hérna Trappa köngur og það fá köngur á eitrið eða eitthvað sem það Það var ekki því húsi heldur, hinu power húsinu Já Þegar þú lækkaði búri í þeim húsi og kannski viðst lækkaði underground og vinnuði einhvern bara verið þar Það var þetta í steppinu til þess að það þarf að finna eitthvað tönn eða eitthvað þarf að finna eitthvað shit Það er ekkert að það undur eitthvað Það er að fara niður og víta að kassa við einhverja beinagrind og það fikkar eitthvað upp Það líka það var You keep coming, I'll keep killing. Blood-sucking gutter slugs are going out Dempsey style. Send you all. Þetta fara að vera leiðilega langt núna Já, heila Þetta ekki að vera að búið Við þess að þessi fucking round sé búið að vera í klukkutíma Þetta ána ég í þessu roundi Nei, ég sé það You have no chance, bone monkey. Ég var hann að komast í 55 og segja bara kvitt eða hvernig vill hafa þetta 55? Hvað það? Ekki 60? Jó, ég maður að geta líka Ok 60 lúka betur, sko Jó, jó
Það maður getur bara fucking take a moment. Það maður getur pása þetta og fari bara fucking sofa og komi aftur bara um tíu eða eitthvað svoleiðis og bara byrjuð aftur. Ég væri til í það. Já. Já, við hefum bara byrjað fucking fyrr. Já. Það líka að vera skála, sko. Come on, where's my backup? More dead here than a god party. Ég var verður ekkert komið mikið en aftur til í Kino og Tupley þá hann tökum við þetta um helgina, sko. Ja, til það. Now keep this up, I'm gonna run out of zombies. Frændi mér eitthvað, þú ekki sér um helginn? Ég gaf, já, ég er lögðunum. Já, ég kom eitthvað, já, ég er bara lögðunum. Hann eitthvað, já, hver veit, kannski leti, bæti eitthvað við það. Já, ne. Hver veit. Kinda trying to go for zombies. High rounds. Yes. Bæri að skipta út þarna. Það það fyrir segja. Eru það sami leikur í lífæði? Nei. Ég get ekki svarað. Ég sagði nei, tjá, hann ætti að hafa, ætti að hafa heyrt það. Nei. Þú náttu að geta það, hann getur náttu að heyrt í þér, sko. Þegar þú skiptir út reikun fyrir kúta. Á hverju kúta? Ég var bara ekki viss með hvað, ég fann ekki aðra byssu, þú er nálaðið mér. Hún er ekkert að vera að gegnast eða út að niðri. Nei. Jesus, hvað er þið? Ég er að koma til þín eitthvað. Ó, ég labbaði hans aftur í trappi, sko. Aktivit þar að já. Die, you undead flesh addict! Oh god, what the Jesus! Shit, hvað var margir úr sem glugga að maður? Ég kasta það apa. Inni hann að þú ættir eitthvað sem passa þig. Já, ég sá það. Ó, hann sprungin. You better hurry up! Hell yeah! Dempsey gets an upgrade! Yeah! And I didn't think this could get any more fun! Is there a marker on the side? No, in the teleporter. Room. Nei, sjáðu hvað elga redda manni. Ha, kom hérna. Finnst það? Já. Já, ég fæ ekki meir stig. I kill him out samples. Hæ? Já, með 60 slétt.
Mér langar ángtjóks að segja við Eyþór, farðu online í co-op og tjekka hvað er næst hæsta co-op í Kino. Sagði ekki að væri eitthvað 60 manni? Já, eitthvað svolítið svolítið. Þú veist, ég get málið að fara bara í fokkinn annars þetta eða eitthvað. Peppi það, svo bara fyrst að setja um helgina. Já. En við bara vitum ekki alveg hvað var í annað öðru höfðu. Nei, ég man bara að var allt slétt í fyrsta. Já. Og var ekki bara einn í 80 eða eitthvað? Nei, tveir. Já, ok. Kringu 70 sko. Það er öðru seti. Lítra að vera sko. Já, ok. Mér fannst þess að þú sagðir 60. Guð ekki að vera 60 og eitthvað. Þetta er líka einhver spurningum af þessi erfitt. Þetta er líka spurningum af þessi fokkin lengi og þú veist takk var alltaf okkar tíma. Já. Stundum getur maður þannig að það er kokki og tánast. Já, veit. Þegar maður skýtur á lengi eða eitthvað. En það er samt svo allt fokkin lengi þetta er að vera þreifandi. Já. Oh yeah, feel it, meat sex! Ég ætla næst ránd að vera að dag ránd. Það var alveg næðið þessi ránd. Mér finnst þessu að hafi verið gett langt síðan að hafa bara í 49. Já. Fucking tvær aldrei þegar maður. Við værum ekki meira wallbites, hversu oft væri við að fá upp max ammo? Alveg nokkrum sko, eða kemur hver. Já. Það var náttúrulega bara lengur döðið sko.
Ég væri alltaf bara með, ég væri öllum alkemmingar bara alltaf í gangi, sko. Það er samt átt af þeim og þú myndir ekkert alltaf að fá það í höfbúrku mínu. Þá vorum við heldur ekki með self-revive og, þú veist. Það var í vissinn og eina alltaf að fá Phoenix upp og svona. Ég væri ekki með self-revive, það er það bara búið, sko. Og við hefum ekki komist svona langt, sko. Nei. Segðu hlýtur að vera að búna. Þetta er að spona ég þér að það? Nei, það er að spona. Tiltölulega nýbúið það ránt. Ég er svona er með eitt auga að loka þess að er það þá svona get easy. Ég bæði auga svona hálf opin svona berri þegar það lokast að opnast, sko. Núna er engin naspona. Skjóða mig að vera bara að hvíta hans áfram. Fá bara að sofa. Það er orðið vel bjart út í sko. Fjöla fyrir ég að vera með vakna svo leis. Svo að snemma. Mamma vakna. Nú. Jó. Never saw a zombie swarm I didn't like. Fólk að vera skella sér í ræktinu og svona. Já. Mikið rétt. Kleið þú sé ennþá að horfa. Já, bara koma til greið það. Samt alveg sem að sé hann þér. I can't keep track of time, sko. Eitt randi fara að vera bara þetta í klukkutíma, sko. Þið finnst það, já. Hvað er klukkan? Svo hún er hvað? 06:16. Það er búið, það tók ykkur játt langa tíma að fara frá 1 upp í 40 og tók ykkur frá 40 upp í 53. Shit, sko. Það er rugl, sko. Ok, ég sé þessi, sé. Oh, baby a triple. Nei, kom, please, hundar. Þetta var síðast því. Come on, I can smell dogs coming. I can hope so. Yes. Okay. Skulle það hjá bjart hérna í úti í leiknum og bara úti. Það er alveg. Það er alveg að get cozy hérna, sko. Come on.
Það var þetta bara að skjóta að getum einu frekar tap, tap og waiting. Shit, það er að fljóð. Það er ekki fleiri svona fljóð, fröður á hundi, ég er Oh my god, sko. Já. 55, easy. Yes, money. Og hvað, næsta dag rand í 60. 60, hans sko. Þetta svo þess. Alla annað 60 er easy þá. Nei, heyrð, nýtt og svo væn, gaman að sjá því eftir. Jajá. Nei, heyrðu, trip, mæn, gamli vin, gaman að sjá því eftir. Svo langt sem ég fæði því, mæn, tvö í ránd. Long time no see. Má þarf að vita það líka, sko. Já. Zombie að þeim taka það, víst þeir svingin sem okkur bara hann. Jæja. Jesus. Ok, ég aðeins vaknaður. Ég veit ekki það rétt, þá var ég að fá okkur pörk neðan að dropna. Jæja, ég er ekki að sjá. Kann þetta bara utan af eitthvað. Ég er nú ekki að bara sjá neinn, sko. Ey, Max Amo, sjá þetta. Sko, hátna ekki með perkið. First of many. Nei, heyrðu, Death Machine. Já. Já, kemur alltaf fucking Death Machine í byrjun ándinu. Annað hvað stíð ég eða þú sá það. Teku þessu. More should kill with. Þú veist, þeir vita bara hvað þau langt þegar baka. Æ, hjálpum við aðeins í byrjun. You keep coming, I'll keep killing. Það er eitthvað við, sko. Sleppa að vera með self-meditation og vera bara með fucking nuke eða round-droppin á sér, sko. Á okkur í nuke eða vera með rop round, það er mjög stýttra. Eða bara vera með bæði. Jajá, beila bara all chemical, vera bara með wallby, vera bara með hérna perkaholic, self-medication, shopping free, round-droppin og fucking nukes. Á okkur þetta hjálpar alveg að vera með instaki líka. Já. Já, einu, death machines. Þetta sín. Við erum bara með 5 slot, sko. Já, fuck, við erum bara að hauka. Gotta get them death machines in. Það er bara að... Já. Bail us off, Henry. Fáum. Fáum þau alltaf í byrjun rondsins. Nei. Já, með alveg getur að slengst það að kemma ekkert, sko. Já, ég er ekkert nóta, ekkert nóta. Meet death nowadays. Ég er ekkert nóta það, sko. Ég nóta það aðeins á það. Það var bara meðan ég var að bíða fyrir að fá annað self-meditation. Oh god. Það er það að droppin þessi landið sem það ekki var að búin. Jú, ég held það. Já, held það sko. Búin að fá fjör. Fengu við njúk. You have no chance, bone monkey. Alltaf svona njúk seinast eitthvað. Nei, það var þriðja. Já, ok. Hamarinn var síðastur. They're all around me! That'll even the odds. Alveg, hann var spyrrandi ef að guðurnir eru vill og svæna, þá bara stoppa þér fucking röndrinu mitt. Já.
Jesus. Ah, just what I like. Multiple targets. They're everywhere. Awesome. Það er 98. Það lagði við gerðin að fá mér í 700 af hættum. Ég er ekki svona hálfnæður 299 sko. Nó. Já, jú, ég er aðeins meira hálfnæður, sorry. Það er eitthvað hvort að elkar virki. Jó. Virkaði hann? Já, ég var samt búin að hérna blastaður hans að áður í datt niður. Nú, fórstu að bara beint upp eða? Nei, Oh my god. Datt niður og svo voru þeir ennþá að deyja og svo dóu þeir og þá hoppaði aftur inn. En ég gat samt notað hana sko. Það grínast í mér, þeir eru allir fucking vitt og svænaðir. Almáttugur. Time to die! Við þú að svæna og bara fætt mig út þér sko. Let's see, 1,000 zombies, 1 Dempsey. Yeah, that's probably fair. Kill them all! Allir ætti að putra hann, reyfa hverinn. Bara að hann varlega slakar á pinnanum og ég bara næði að teka einhver trippulit hérna. Það er bugg með buddy í shooting game. Já,
No, don't do that now. Fimm round eftir. Haldið mig hægt. Shit. It's gonna take every one of you to take me down. K to the I to the A, some bitch. Ég bara, ég fucking songur sko, ég fucking orsku. Já. Eða eitthvað. Ég nefnir ekki að gera vakna þegar mamma vaknar sko. Nei. Held að mér ekkert að ganda eitthvað sérstaklega vel sko. Hvernig vaknar hún? Sjö. Það er það. Misjamt. Ná, hvernig eldur hún vakni núna? Það er það. Hún þarf að vekja drenginn. Ég þarf að vekja. Það er kannski bara að sefa hún út núna það. Kannski. Things need to see the sunshine every once in a while. Hætti ekki að koma úr glugganum. Máði. Ég þarf að finna að þú er bara ekki að sofna þegar þetta var að spila. Ég get það verið. Hann held það í þér sko. Þú svona ert ekki að dreyma þetta. Þetta svo lífandi. Það geta alveg verið hvað ég að sofna sko. Heyrðu þið, good news. Það eru hættir að spána hjá mér. Það með líka, mitt er tómt. Ha? Nei, hann sko. 56. Jesus. Núna er þetta að verða komið. Droppinn. Ja, ah, ok. Sagaleg. Komið death machine eða? Nei, tverði. Shit.
match up that happens. Það var bara hægt að við þurfum að treyna sko, ég fann ekki hálf svoðið hérna. Það var bara alltaf að gera þetta næst að segja frá því tilbúið með mat eða eitthvað sko. Já. Hey, did Rick Toppin send you all? Ég endra með pop sko, en það, ég veit ekki hvað fjastir ekki mig með alls svona ákvæslega og... Já, plus þetta er ostafá. Já. Ég er eiginlega hefði ekki tíu að ég er lyfta hendur upp á fjastrykkinu. Það eru einstakir, það bara ekki þannig. Jesus, ég dónast því. Það er ekki nátt. Jesus, Jesus. Afnæk, kom með droppinn. Monkey out. Ég kastaði monkey í andlit á einhver guður í drapan. Út af fucking... Það gerði bara ekki neitt við svona pinn. Manni, varst að kasta það bara? Ég er langt síðan. Kastaði hann á sviði. Kastaði temur inn í... It's not good for me. Kastaði temur inn í hana Tóta falli og einum að sviði. Nei, hefðu. Hvað? Nei, hefðu death machine. Hefðu því henni eða? Já. Það er aldrei við þetta fyrst ég er einast randi. Þegar veit bara hversu lengi sér randi er því að gangi hérna. Ég er þess að litlu samfing. Já. Síðan á njúki eftir að koma. Til að klálega endi þetta og rýst eftir aðeins randinni. Oh god. Oh Jesus. Eru þau? Þið eru fucking kjurrir á bandrið sem stað, sko. Næstu, ég kom með 3 cow kills. Við búum alltaf með helmingi meira. Þetta fá okkur ógef kína upp til helgir og bara einhver gæri og eitthvað að kína við hérna og þessu eitthvað Ég hefði ekki sjá þetta. Þekkjum við þú veist fólki kína upp og niður núna. Þekkjum öll strappinn. Ekki maður alltaf death machine. No, hærons. Já. Take me down!
flush addict! Ó nei, það er ekki mikið eftir. Haldið þú. It's all gonna be worth it in the end. Þannig að þá fæli ég, vakna síðan kannski á morgun. Þú bara ekki, oh fuck, ég hef alveg getað komist, það lengra sko. Now is the time to shine. Máni, neina, hætt að fucking kasta apa hjá mér. Ég reyndi að kasta það. Þetta er að drepa mig sko. Ég ætla bara að hlaupa mitt endurkvæðin og bara spreyja. Jesus. Ég var að reyna að kampa saman að viljum við ekki að prófa það? Nei. Þetta er að ganga alveg vel hjá mér, sko. Ég átti að sofna eða ætlum að vera að kampa eitthvað. Þannig að segja það er ég ekki að vera eitthvað fyrtjast með skilur. Það var ég bara á triggernum. Gaur, ég stóð bara á miðju sviði og sofnaði. Já. Ég snæla, loka augunum, ég svo smá ástund voru gana og nei, hvað er gerast, Þú gaf mamma, not yet. Er ég hóstinn að þú? Þú. Ok. Hey, 299. Hey. Þú er þrjú level til að komast í... Nei, þrjú round til að komast í 300. 53st experience. Ja, plus 100 round. Svo færði ekki að tekað mikið fyrir. No, god, that fucking tight! Aja. Segja, ég sagði, það er komin í svona 68 liti eða eitthvað. En hvað, verður mamma í vatnið þá eða? Já, alveg, það er bara að drengurinn verður farin í skólan. Hvað drengur? Drengurinn, lilli drengurinn? Já, ungi, lilbre. Já. Þess að hún er að fara að vakna eitthvað sjö, það er hann þá auðvitað líka að vakna eða eitthvað hann. Ja, ok. Eftir 20 mínútur, sko. Hún er að vanna vakna fyrir þetta, sko, hvernig fyrir það? Á, þá var að vakna núna. Okla. But you're still playing. Jó, jó. Æ, held ég. Segði bara að það sé mjög mikilvægt. Við erum bara að heimsbyndi. Já, nokkulega. Segði það bara við hana en þú veist við förum í 60 eða eitthvað. Já, já. Er það að hægja staðum? Nei. Það var að hægja staðum sá það. En aðeins svo sá ég hver spóna. Það er bara gaf, fuck. Það er alveg að spóna í munsturum hjá mér, sko. Stundum 1, stundum 20, stundum 30 og fucking 1 glugga. Revelations. Jújú.
veit ekki hvað ég búin að hlaupa í marga hringi að manna þess. Líka sem marga hringi bara. Kann allt ítelið en þannig utan núna. Mm. Líka sem marga hringi bara fara bara á þessum helgið sviðið, sko. Ok, núna þetta fyrir að fækka á sér. Húnlandi. Ég þarf að fyrir bara að Ok, þú ert þér að koma að segja einstu. Það er þetta að spána hjá mér, sko. Hvað er þetta að fara? Það er bara amma. Í L-car, eða? Jó, jó. Oh-oh. Ertu eitthvað að nota hana? Já, en blastaðum svo henni, bara... Sýndum við pretty good. Ah, já. Svo leiði ég leika svo einu, leiði ykkur zombie að fara í gegnum trapp, þannig að... Oni, þú fann að er 1000 kills að það var hættum, ok? 1000 kills? I believe. 6000 þá. Það var 6000. Nei, nei, ég meinti 1000 headshots. Já, headshots. Hver gerð mér fucking instakill en I'm down. Já, við erum að býða í sem mest ráðandi. Þeir eru hægt að spona um mig, sko. Ég myndi hérna. Ok. It is getting... Við erum að ná þessu. Dogs, please, bara þrjú rounds og dogs í röð, please. Ah, ok. Ekki svo gott, við fáum dogs í 60. Kanski 59. Aða líkur á því. Ef við fáum í 60, þá er náttúrulega ná við 61S. En ef við fáum það ekki henni, þá spurði hvað þú höldum við áfram. Ef við fáum að hvað? Ef við held fáum að fucking 60 eða 59 Hundana? Já, það spurði hvað það nenni að halda ára upp í 60 og eitthvað. Já. Ég veit það ekki, sko. Fækjöld. Ég meina, ég komið svona langt núna og langar alveg að ná því. Ég veit bara að það var að taka eðla langa tíma. Já. Og þetta er bara slæmir dagur til að gera það. Júp. Það varst að fá. Hamarinn. Hamarinn. Þú hafði death machine eða ég hafði death machine. Á, ég ekki taka það á mig. Fyrir question. Þetta er allan að búin að fá það oftast. Bara handaði þannig. Já. Ég bara léttur á því með AFMP. Ég held ég sé að koma upp bara þrjú skillum sem er AFMP sko. AFMP er náttúrulega bara að bæna við. Hver? AFMP. Já, en það skýt ég bara þegar ég er búinn að charge-a lightning dropið. Það er og það er. Ey. Ná er skoðið. Nei, það er umstakir. The headshots are incoming, sko. No. I wanted infinite insta-kill. Ég náði 10 headshot um daginn hans. Bara 10? Dead wire, drepa það alltaf. Ég náði ekki headshot um daginn. Nei, ég er alveg að fara að bleða.
Oh fuck. Oh fuck. Oh, get that ammo. Ég sé að það leikur dverið. Ég sé að zombið er hlupið að þeirri björstu. Já, þetta ég setti af hann á hræðilegan stað. Hvað það? Já. Hey, did Rick Toppin send you all? Jesus, ég næg ekki, nei sko. Ég næg ekki svona, sko, ég drefa meiða guðurinn það mikið í andlet. Þannig að ég náði headset á hann á hann að fucking all of that væri klikkar aftur inn, sko. Já, ég með dragon og ég hafði 10 sko til að headset, fá headset, sko. Akkurat er það. Já. Það er sæll. Mhm. Hvað er setta allt með sín? Hate it. Við fengum bara instakir í staðinn. Fuck, ég held eins og hurðin hefði 8 stemmar. Fekk alveg miniature heart attack. Við ekki erum gluggum. Hún er ekki að hjálpa. You have no chance, phone monkey. Þetta bara fara upp í drasli hérna og fara upp í drasli og hvað? Teleporterinn. Já, slökka við ekki hérna. Já, ok. Nei, heyrðu, level up og beina. Ég þarf að hlusta til þegar við gerum hvernig að hafa, þú veist. Eitt, tvö eða eitthvað. Það sé átt að það. Níu, tíu, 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 Fjörnd. Í hverju? Zombies. Bara nú? Já, bara skautgur með deadwire og kom bara eitthvað fjörnd. Bara okay. I've seen some things. Yep, you have seen some things. Bara guess so. Shit, hvað þú tólum að fara með það með maður? Ha? Svo staklega undir einu hannig. Já. Tengi. Time for some electroshock therapy, freak bitch. Þannig að það varst maður að loka inn til þín og þú sagði við hann að það þarf að sofa út, kíkja nú samt þegar nærbyggir þér.
filtra treba, no. Ja mamy firework. Yes. Jak to trzeba ten tarek Mark II. Já. Miklu betra. Ó, gat, ég kasta allir um stað. Hvað veitum við þetta? Ó, oh, fuck, nei. Hvað? Ég láta apa nú yfir að hafa annað self-net sem. Ég var bara svona. Gat, manni. Það kom ekki. Það kom um að þrýr. Það stum að apa eða eitthvað. Nei. Vendur hvað. Nei. Þeir eru komið að venda mig. Sure. Æ. Men ef ég dett niður núna það ég bara dansa og sko. Við erum ennþá þrjú rúnd eftir. Svo að hálfst kannski. Ok. Protect me man. Protect me man. Næ, þú erum við þetta að fucking. Það fyrst ekki með þöndi ykkur enn á maður. Ok, vendaði mig. Ég var ekki fucking pening. Ok. Ætlar að vera einn? Nei, Máni, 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 Máni. Kottuðbust, Máni, Máni, Máni. Ekki því svona. Hvað svo gerir ekki, hvað fyrir þú? Þú ert gjössamlega að fokka mér upp, sko. Ég bara veit sko eftir, sko. Oh boy. Nei, þeir hlupaði í burtu. Þeir hlupaði í burtu. Oh boy. What the fuck is this? Come back here, you. Come back here, you motherfuckers. Þeir hlupaði í burtu frá mér. Það er okkur átt. Shit, ég bara ekki. Sorry. Oh my god. Það kom einhversta einn guð, það er að lappa þér af mjá. Nei, ég get ekki náðu jökk sko, það er alltaf inn að vega. Jesus, maður. Guð, fucking shit. Ég fekk allan að ammo í Thundergun. Guð, what the fuck sko. Ég búið með fucking hérna draslið. Já, ég líka það, ég hef ekki fucking flaska hóðleik. Shit. Oh god. Hvað er ég farin að fá snartöð frá fólki sem er að vakna, sko. This is bad, sko. Good shit, sko. Máni. Ertu ekki komið með ammo í þendigunni eða eitthvað? Ég þarf fucking jug. Hvað það fucking hjálpaði mér? Ég er hérna. Góðu, sko. Já, skjótt á. Máni, já ok. Máni. Ok. Ég er að valda upp út þegar núna. Skjóttu. Ég er að hlað. Oh my god. Góðu, sko. Ok. Oh boy. Ætlar að reyna að fá dótið eftir að. Nei. Self. Ætlar að ekki. Nei. Ætlar að fá þér að. Oh shit. Matur. Please. Mér langar bara að koma 60 og sé að langa þegar ég hætti þessu. Leave me alone. Ég var svo close á því að vera done so sko.
Svo kom bara einhver svona Svo kom bara einhver svona eitt stray zombie og labbaði bara til mín og ég bara ekki Ey, stop it. Já, hvað var hann að spawna eða? Oh my god, er það grínast hvað er spawna margir á klukkanu núna? MÁNI! Fucking Jesus! Segðu, þú verður bara með það fucking fundingarnar á sko K to the I to the A, some bitch! Jesus Ó, með fundingarnar What? Is break time over now? Okay, I'm kissed. Okay, money. Run. Why? Run. Why? Good. Good. That's how we survive fucking perk on. Good. Fucking 7 medication. I'm scooting. I take that. Fuck it. Ég tek það bara Kottu Já, ég að Ok, go Ég þarf að köpa með best application Ég ætla bara, ég ætla að beila á jug Ég er með self medication Beila á fucking sniperinn Fucking bæni Nei, fuck off Og við með það fucking maxið eða og sko Oh yes, you self medication fucking clothes place. Shit. fucking suckers. Oh shit. No shit. No please. Come on, I can record my memory. Look at my FFP. Come on. Protect me. Shit. Tekst þú að, nei, þú búið með selfinu, ok, sem það Þannig að þú mátt ekki deyja Já, fimm eftir, sko, sjö eftir Og nýja fann að pekka búinn sem bara láta því það Allt þarf að meða það Nei, fara það Ok Æ, það ekki fokki linka, manni Hann skotin Ok, ég ætla að reyna að fá mig bara að fjóra perki Þú eru vondið fyrst Og síðan erum við self með Hann að Ég get enda á Lífa það Shit Bara að lista þess að þér, sko Ég var svo redd skrýnaður Hvenær? Þegar þannig að þú dast líka niður og það var ekki samt því að hjá því Já, ok, þeir líf all Þeir eru bara ekki nabil Já Glýs kemur En það er eitthvað Nei, please, come on, let's just have that died. Yes, okay. God, Jesus, bitch. Oh my god. Þannig að þetta reyna að hlaupa og fá mér eitt wonder visa eða Þú búum við fundið hvernig Oh my god, Máni
Hvað var það? Deadshot, ok, ég til ég hann. Why? Það það gott að alda ég með áður bara. Á hausinn að það? Já, það var saman, ég sný mig við og bara ít allt og það fer ég áfram. Ok, ég komur á staðið minn. That was a close call. It was intense. Yes. Þú með 8 downs og ég með 6 downs. This is getting really tight. Við erum bara að taka eina. Við erum átti viðbót. Hey, max ammo money. Ok, nice. Má ég taka það bara? Tvö self-revive eftir á göbulgöminu. Ég er ekki með kvikri á þessu. Þú mátt ekki deyja. Ég er enda með apa hann að þetta. Þú deyrð. Það var bara búið. Hvað menn að ég þarf að gera það? Það veist, þá eru báðið búin að missa við þessi ekki perk og hafa líka allt. Það er alltaf búið. Já, en þú veist. Ég er alveg með self-fed. Þannig að ég er ekki completely useless. Það er ekki svona setja hann með kúlu í og góða. Ég er alveg orðið pirraður eða þetta á það með 57 sko. Never saw a zombie swarm I didn't like. Ég hann á upp í 6 og börk á hóli ekki voru þitt. Kicking ass and getting paid. Two of my favorite things. Fækst ekki njú. Stiltur á fucking 5 eða eitthvað og ég fór bara fram úr, þú varst aðkað því og ég hendum okkur bara í zombies. Ok. Ég er svona að gefa hún með eitthvað kjarta yfir mig. Já ok, eru þið svona fljótir í round 58? Hver hún myndi ekki sem sjá hvað roundið væri mín, sko, hún myndi ekki fatta það.
Awesome. Og nú veist að það skipt í hausina að það farið dead wire fljótar. Locked it 199. Hey, I found all the zombies! How nice. Woo! Bring it on! Ég held að hefði samt þú verður búin að tappa þetta allir zombjarnir fór. Corner of Dempsey, you'll get dead real quick. Okay, you ain't going anywhere, bitch. Nei, það var sko, þú veist, ég var búin að skjóta makka skotum mín og ég er eitthvað blasfennins lítið og hann var að bara að sverja hér, sko. Það er ekki að pekka þér. Jó. Ha? Jó. Ó, ok. Ég rétt skrín. It's ok, you can die. Kasta að bambu til mín. Hey, player! Drop the chips and get me some ammo! Nei, anskuð. Manni, mér langar að komast upp í 60, sko. Það lítið miklu betur út heldur en 5 og 8. Fokkin 5 er ekki svona hátala, manni. Við vorum ekki að vaka svona lengi til að komast upp í bara 50 og fokkin 8, sko. Fucked me up, boy. Reach for me, Jugga Girl. Hoorah. Er það bara ég, er það hættur að spána? Ok, það er ekki hættur að spána. Stuff's so damn chewy. Nei, manu, það er að bakka til mín! No, it's my vodka! Ok, shit, sko. Ég ætla að fucking fara, sko. Ég er að segja að við þurfum bara að fara að kaupa þessa fucking hurð sem er hann að vera bakvegni.
Heldur þú virkilega að sé það að fara í gegnum þetta manni? Heldur þú að við þurfum að kaupa hurðina manni? This is gonna fuck with me, ain't it? Ertu sé með fucking Max Emona, helviti? Dempsey, maybe try giving them something and they go away! Okkur reynir ekki að hlaupa í fucking burstu, manni? Ok, þetta er segjast því. Hú, þetta var intense fucking round, maður. Það getur ekki verið intensara, sko. Það er ekki með það, sko. Nei! Dánuðust báðið tvisar, sko. Reach for me, Jugga girl. Ég veit ekki sem hvað ég að gera núna. Ég er bara mér langar bara að drífa þetta af, ég er bara eitt rand eftir, sko. Annarkvort að það hundarnir er venjulegt. Ef það venjulegt, þá verður það að vera þetta er átta, sko. Hvað er þetta? Oh my god, sko. Mér hugsaði bara eitt rand eftir. Það er ekki það langt. Þannig að þetta eitt rand. Come on. Eitt rand. Hund, please. Nó, það eru hundarnir. Praise the Lord. Fermented herring dipped in cactus. Skill it. Yeah, þetta er aftur með best skill, sko. Já. Eftir séð þarna, hvað er það? Eftir þetta fucking tight ass. Það síðist þér án, sko. Hvernig ég samt því að regga þetta bara hafa það fyrst. Já. Allir farfir sem kemur upp einn gaup, reka hey guys. Guð, fuck, sko. Manni, þú veist ekki að segja mér að deyja á hann, hann? Fuck that, fucking 60. Ég er til að deyja núna. Fucking 60, yes. Ég er til að deyja núna, sko. Manni, high five. Það er bara að drepa okkur það. Shit, sko. 60. Hvað segir þú við því? Já. Ég var ekki að sjá hvað það tók langan tíma, maður. Þau gerir ekki svona shit eins og hann í dótinu. Ah, fuck it! I'm buying the doors. Fuck, man! You had no chance, man! Manning, what the? We keep going. Oh, shit! Hva? Hefðu, ég bara harið manni, sjá. Jæja, fyrsta skipti sem ég var að röndra inn á í ásviðinu. Það er gutt hitt, sko. Mann, við séum hans bara. Fucking asshole. Oh, shit. When you know you're so close to the top score. Það verið, ef að kvalda gott eða? Heldur það ekki? Jó, heldur það sko. Just die. Í hvað sæti heldur við séum? Þetta er dröðlega háið sko. Ég ætlar rétt að vona það. Þú verið, ég með, þú veist. Ég sagði það samt bara 16 og stíl næsta level sko, en 16 og sem samt alveg dröðlega mikið sko. Já, það er ekki double XP. Og erum ekki með að potinga servant. Nei. Jæja, Nonni, við náðum allan einhverjum highlightum í fucking streaminu, sko. Jó. Náðum einhverju Gucci shiti þar. Ertu tilbúin í þetta? Ég ætla að röndir hérna, hérna. Nei, ok. Shit! Do not leave me to the
say thank you, an idiot. Or let just kill yourself. Já, já. Nú með að fara svo að hann allir var að og hann allir fatta ég að það var að sko. Money, it has been good. I have made mess in France. Oh, okay. Shit. Fucking finally, sko. Æ, mér langar að ná mynd að þessu maður. Hann sko. Nei, heyrðu, það er ennþá. Mm-hmm.